Chus le goibh chuirde is mis ó pe America agus fáilte staí leabhar-mheas agus an leabhar bheith a bheasagaing iniu ná an cean áir seo bathe a Dhónaill chuibh le Séamus Barra ó Súilleabháin agus is dócha go méid trocht gluiste goibh ar Séamus Barra mar ile a bhín sa i recaireacht agus recaireacht agus a rapáil tugtar sa racht ile nó slam ile nó rudí agsúil ar uaireanta tá sé anna bhaimún dáanta chuir láthair agus tá gailen bhlastan na mónaige agus ní lasc leis í a bhasca de cruachaint na cathrach agus tagartí don látáinúin agus leid sin. Tá trí chuid tá cin na leabhar-mheas an seo uaireanta bhíonn si ráda, so tá cin chuinnig dhéanamh níos gasta as seo amach agus leúnú déibh sin níos fear, agus níos taí le brenneir. Tá trí chuid sa ceann seo bathe Dhónaill Dhuibh, litríocht sin LOIT riocht agus Cnuasach Dhuibh. So ruúta ceiste sin a bathe Dhónaill Dhuibh an duine seo Dhónaill Dubh is alter ego Hamish Barra atá beidir nó cara leis nó cinál fáid nó duine éigen agus tá lán dáanta ládra sa fí sa sin cadí na cínas mó tá anna go go hainlumm cín beidir is má hainlumm ná an sin litríocht sin gur bhfuil seo bunathe ar leabharín mangara a chur Séamus Barra amach beidir litríocht nó bhí ceanile ag idir bhanam an leabharlann LOBH an leabharlann Cnuasach Dhuibh is haicúna nó Cnuasach cad spíle sin ach línte beaga garide nó dáanta beaga garide ina bhfuil trí líne sa teanlis i lár na páirce Dhuibh le grince. Ceithid siúlatá sin ní lisa gom. Ní aontaíim na conceap na siolaí agus chuirmin na chunig go tréim. Ach an pieces láidir de seo dar lom is stáilm ná na dáanta i methe Dhónaill Dhuibh agus sin tá roiint in seanna cíige as ar tháinig cáil ar stáilm i dos a caiimseir a cíar nós an cultúr agus le héad. Tá éagsúlacht idir na dáanta seo agus na legannacha tá chuiste goin díomh hena agus cadín cín is má henam Guidóir tá Dhónaill fríáil amach agus tá an fáilsiú chuige fáil sítar an saomór dó. Fuadach fáilclub tá cuid is na dáanta seo tá siad fada tá chun siad scéil an spéisiúil cinál an tua agus an saoil urbachán tá duine straach leis an saoil duine géirí fáil amach cén siomh tá go leis sa saoil nó aimsere dáanta dúirigh mé roiint tedal na dáanta díobh taringeacht a Dhónaill Dhuibh sin cinna bháin Browsálaí a Dhónaill fí seáin ag trochtaíl Dhónaill Dubh agus a histí an fí seáin deireadh sa tan tidirlín agus cultúr na idirlín go láidir ann agus tá na dáanta seo an láidir ach fearíir beidir an lucht is máin ar an Cnuasach seo ná nach bhfuil fí seáin i dul ar fad. So fí seán nó tafad nó glúisce nó rud éigen dá le héad a bheith dul leis. Mar siad na dáanta na fís dáanta nó na tafadí fiú tá stoffaigh ar Bandcamp Séamus Barra agus tá siad sin an a bha freisin ach is trúa nach bhfuil an focail leabhartha i gceist mar chuid seo. nó nar tafadach legannacha tá sé chomhéasca sin sa látáinú ann dá na hafad fí seán na hafad tá sé seo séir an ascin ní chuir man agar é crocam díarcha ar an idirlín é ní ghlacha sé ach 5 nóméid seo dhéanamh. Now beidir gur bhhailach níos mó a chóir me ghlacha leis na dáanta ach níor gá go nglacha sé ach tamlín chun na dáanta seo nó beidir chur cúpla ceanna seo san siúd a hafad agus a chuirmach sin sin gur bhrean rud é seo mar filíocht don na chlúis atá an seo going agus sin é leabhar-mheas na seachtainna seo bathe a Dhónaill Dhuibh le Séamus Barra ó Súilleabháin. Slán tamlín a chuirde weim se ónopí ó mí ó marcho leabhar mé ríist agus bíí mullet leabhar dom agus bíí léamh.